90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Opshon di sub, flatbread òf salada ku bo ingredientenan favorito i make it a combo. Tambe nos dushi sopi i pizza òr kis un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida òf platter chikitu di diesinko pida i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Pa e opshon saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishitá cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Score for fun cu Ling Sons and Partners. Cu cada compra di 25 florin bo ta haña un stampia. Colecciona ocho stampia y gana vouchersnan instantaneo. Manera 10% riba bo productonan di Wild Fork. Y gana un scarf pa apoya nos hermana isla, Kòrsou. Of 20% ariba bo producto favorito di nos bakery. Mil vouchers di 25 florin pa saborea un dushi cuminda na Ling Sons. Tambe colecta mas Fun Miles, sea e Double Miles of 50 Bonus Miles. Y gift vouchers di 10 florin pa bo haci mas compras na Ling Sons. Mi ta wara bo kinan na Ling Sons pa bo score for fun. Y download e app di Fun Miles pa haña sa mas detayes. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis weekend, un felis djabierna. Pa nos ta mas ku un placer manera semper pa por trece lo ultimo den noticia, noticianan tambe local, internacional, educativo y tambe positivo. Corda bo por WhatsApp mi na 568 9000 y follow nos ariba social media y cable canal 432. Mi nomber ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Y den suceso Aruba registra su di ocho morto den trafico pa e aña binti binti seis. Y awe na Casibari Vene Aruba lo recauda fondo pa duna sosten humanitario pa Venezuela. Y tambe den internacional nos tin hopi informenan, entre otro cu e cantidad di morto den temblornan di Venezuela ta subi na 589 persona. E agencia di Nacionnan Uni lo para evacuacion di barconan den Hormuz despues di atake. Y tambe awe hunto cu nos, nos ta bay tin nos entrevista di dia. Nos ta bay tin Dòkter Cleo Edwards y nos ta bay tin e tema di Let's Talk About Botox. Nos ta bay tin mas informacion tocante esaki. Keda pendiente pasobra esaki ta algo hopi educativo pa comparti cu bosonan. Y laga nos cuminsa cu nos prome noticia pa awe. Un suceso lamentabel a sosode ayera djaweps merdia riba Green Corridor, caminda un accidente di trafico fatal a cobra bida di e hoben Jean-Marc van der Biesen di 32 aña, Birando asina e di ocho morto di e tráfiko e aña aki. Pa diesdos ora i 57 sentral di polis a manda unidat na e sitio, kaminda un Hyundai blanko i un bròmer Suzuki Hayabusa a haña nan mes den un aksident. Vosero polisial Liliana Rasmijn tabata presente pa duna e detayenan ofisial. Ta asina ku loke informashon ku nos por duna te awoki ta ku e melding tabata 12 ora i 57 en unda Centrale Post ta wòrdu notifiká di un aksidente entre un outo i un bròmer. E tabata di rotonde di Pos Chikito bayendo abou direkshon Playa i na unda ku e momento ku e melding a drenta ta duna ku e shòfer no ta reakshonando di e shòfer di e bròmer. Ta asina ku ta despachá patruya i tambe ambulans den sitio. Patruya ta polis ta yega n'e sitio y en berdad e chofer di e brommer no ta reaccionando, ambulans ta yega y ta control'e y lamentablemente no por haci nada mas pa e meneer aki. Nos por bisa te awoki ta un hende homber, mucho nos no por duna pasobra awoki famianan ta yegando y na unda cu nan lo bay haya e lamentablemente e mal noticia y na unda cu nos por bisa boso ta wak investigacion ta dando y te ainda nos tin e señora cu tawata den e auto tambe. Tambe a haya tratamento medico y na unda cu mucho mas no nos por bisa. Nos por bisa solamente cu esaki lo bira e di ocho morto den trafico. Dus na su famianan nos ta desea hopi forsa. Nos ta haci un apelacion tambe ban trankilo den trafico mirando ta un dia hopi druk awe y e weekend cu ta bini y ban pone un tiki mas tino pa cu otro den ariba e careteranan di Aruba. Tin testigonan si di kico por a pasa. Pero esaki nos ta lag'el den man di spesialistanan den tráfiko ku hasiendo nan e parti aki di skucha e testigonan. Tambe nos tin e departamento tékniko tambe ku ta bezig manera bo ta wak ta midi kaminda i ta sakando potrès ta na unda por por dedusí kiko eksaktamente por a pasa. Te awoki nos no por bisa nada i un mas lat ora ku nos tin identidat i nos por sak'el tambe pa ku pueblo nos lo informá esaki. Ku esaki e ta bira di ocho morto den tráfiko. Departamento di Salud Público, DVG, a lansa un aviso importante pa recordá nos riba preparacion nacional. Y Gerard Cruz, vocero di DVG, a splica cu via nan plataforma digital por haña tur e directivanan exacto To pa reakshoná debidamente ora ku un alarma di emergensia wòrdu aktivá riba nos isla. Laga nos skuch'é. Asina, despues di e sucedido di ayera, Departamento di Salud Publico a saca un informacion awe. E kla ta un tiki repeticion pa informa comunidad cu Riba e website di DBG tin un sekshon ku ta dediká na kalamidat, unda ku nos ta prueba di duna informashon na komunidat kiko pa hasi den situashonnan di kalamidat. Nos ta adresá diferente kalamidat, entre otro orkan, tsunami, temblor, malesanan infeksioso, un kandela den kas. Tantu esaki ta situashonnan ku por bira un situashon di krísis i huntu ku SEMO nos a traha riba e konsepto aki. Den momentonan aki ta riba e website di DVG i ora mirando e situashon ku a surgi ayera ku por tabata tin danki danki Dios ku no tabata tin efekto pa Aruba pero si un situashon asina a surgi un biaha mas e pregunta ta na komunidat bo ta informa? Bo sa kiko pa hasi? Pasobra en bèrdat ta ku komunidat ku ta bon informá nan sa kiko pa hasi, pero si un persona, un famia no sa kiko pa hasi, bo ta bai haya situashonnan kaótiko, bo ta bai hendenan ku ta bai bai den pániko òf hopi mas lihé i den hendenan i normalmente ku persona ta den pániko òf den hende miedu, den pregunta i no ta haya un kontesta pa su preguntanan. Ta un situashon ku persona ta bai tuma desishonnan ku kisas no ta responsabel òf no ta e desishonnan ku e mester tuma pa e situashon ei. Esei ora ei nos ta invitá komunidat pa subi riba e page di e website di DPG ku ta www.dpg.aw, buska pa kalamidat, tuma nota di e informashonnan ku tin. Awor ku nos ta den temporada di horkan, nos sa ku horkan por. Forma den den Caribe e nos nos tin hopi aña si worde afecta pa horcan pero nos no sa ki dia esaki por pasa. Desde ora ey lesa e informacion pa bo ta prepara pa bo sa kico pa haci. Tin informacion di tsunami, tin informacion di tur y un parti hopi importante di e seccion aki ta un emergency kit. Desde ta bisa bo kico ta. Posta artíkulonan importante ku bo mester tin den un tas, den un emergency bag, na momento ku un situashon asina surgi. Dus, si bo ta un hende ku ta bebe bebe remedi tur dia, zòrg pa bo tin bo remedinan ei den, zòrg pa bo tin bo papelnan importante, registro di médiko, bo tin bo pasport pa finká ei dennan, si bo ta usa un, si bo ta persona ku ta usa mashin pa bo salud. oxígeno. Tur esakinan ta kosnan ku bo mester tene kuenta ku nan, bo mester tene nan pone na un manera kla pa den den un momento di kalamidat bo por yega koe i move i bai. E Fundashon Vene Aruba a lansa un kampaña pa kolektá artíkulo i produktonan di promé nesesidat pa yuda e víktimanan di e temblor. I e presidente di e organisashon, esta Greslin Hernandez, ta hasi un yamada pa henter Aruba pa asistí for di awe i a kaba nan a kuminsá for di ocho ora di mainta na Kansibari pa asina duna nan aporte solidario ku e famianan den krísis. Loke importante tambe ta un plan ku bo famia pa tur hende sa kiko pa hasi den sierto situashonnan den unda e kalamidatnan aki. Pasobra si e famia no sa kiko pa hasi tur hende ta kai den pániko, nan ta kuminsá buska diferente rumbo, nan ta kuminsá buska otro mente por ta e famia ta pafó kaba. Dus pa evitá esakinan nos tin e akshon aki pa komunidat. Loke nan e ta tambe nos ta indiká ta hopi importante pa bo tin bo numero di kontakto. Si bo ta biba asina na rumbo ku bo tin famia, sera un vínkulo ku bo bo bisiñanan pa bo tin kontakto ku nan, pa nan sa si algu ta pasa, nan por tene kuenta ku bo ta pa nan tira un ojo pa bo tambe pasobra nan sa ku bo no tin famia. Dus traha un vínkulo ku bo famia, ku e bario tambe pa tin numberonan di kontakto pa bo por kontakto den kaso di emergensia tambe. E Departamento di Salud Públiko ta traha di serka ku CMO. Nos ta enfoká mas tantu riba krisisnan ku ta afektá salud públiko. Nos hopi biaha pa salud públiko hopi ta hopi biaha ta trata di malesanan infektioso ku por bira un krisis, pero tòg nos ta pensa ku tur eigenlijk den un forma òf otro tur krisis ta afektá e ser humano. Pasobra e persona ta haya miedu, e persona ta haya ansiedat, e persona ta bira emoshonal. Dus por ta, dus un manera of otro tòg tur krisis ta afektá e ser humano. Esei ta e motibu pasobra Departamento di Salud Públiko tòg ta keda envolví den e tur tur envolví i duna informashon riba tur e e kalamidatnan aki. Nos ta no solamente na e departamentonan konserní, manera CMO òf brandweer òf polis, pa nan ta duna informashon, pero nos tambe ta duna un man pa yuda konsientisá komunidat. Sigur. Un otro mensahe tambe ku nos a haña ku nos kier a duna komo aviso ta ku no solamente Tin uno pero tin diferente lugarnan, diferente centronan caminda cu por bay hiba haci donacion di diferente conan cu nan ta bay tin mester. Entre otro e centro principal ta na Paseo Herencia. Pero tambe bo tin otro centronan voluntario, bo tin por ehempel Fruteria Tanki Leendert, bo tin na Gaza, e Parroquia Cristo Rey, bo tin Dakota Laundry, Caribbean Print, Berloni, La Espiga de Oro, Aruba Paddle Club, ta lugánan ku por pasa laga diferente donashonnan, entre otro nan tin mester alimentonan den bleki mas tantu, medikamentonan, mester di paña den bon estado, artíkulonan pa mucha, mester di pampers ku fórmulanan, esta lechi i tambe produkto di higiena personal. Dus tur loke ku por. I esnan ku por yuda por bai na kualkier di e sentronan aki i hasi e e donashonnan aki pa asina nos por yuda e famianan ku na e momentonan aki ta pasando den hopi difikultat ayanan na Venezuela i den internashonal. Nos lo elaborá un poko mas di esaki. Laga nos kontinuá ku mas notisia. E elekshonnan presidensial di Colombia a ser kalifiká komo un proseso eksitoso i organisá i e tópiko aki a wòrdu diskutí entre e konosí abogado di derecha Abelardo de la Espriella i e kónsul kolombiano na Aruba, Gustavo Serrano Amaya. Laga nos skucha. Nos tabata tin un evento planeá, de hecho nos tine, pasobra nos a hasi un reunion pa wak si por bai dor of no, pero dor ku e evento Tabata precisamente pa recauda fondo pa nos ilumina e plaza cu nos ta kinan. Esta nos tabata bisa, ok, nos plaza nos kier rescate, nos kier Este domingo haci pasado terminaron las iluminacion. elecciones en Aruba, las cuales se desarrollaron durante toda la semana, de lunes a domingo, y tuvimos un comportamiento ejemplar de todos los connacionales, un comportamiento cívico, respetuoso, las personas llegaron en un gran número a votar, a ejercer su derecho a voto para elegir nuestro presidente que nos va a gobernar durante los próximos eh, cuatro años. Entonces, sí, el comportamiento fue excelente, no hay cosas que destacar de que haya habido algo que lamentar. Todo fue, todo ocurrió con mucha normalidad y creo que también fue un proceso bastante transparente, no tuvimos quejas, no tuvimos reclamos. Entonces sí, fue, fue una, un proceso muy, muy dinámico y muy un proceso eh, muy cívico. Sí, durante esta semana vota, votaron 3.753 personas, que equivale al 53% del censo electoral. El censo electoral nuestro es de 7.100, o sea, es el máximo de, de personas que podrían votar y votaron 3.753 personas. Y aquí es importante destacar que en las elecciones que tuvimos para Congreso en el mes de marzo, que igualmente se celebraron en Aruba, votaron 1.500 personas para elegir Congreso. En la primera vuelta presidencial, el número aumentó y aumentó a 3.500 personas y en esta segunda vuelta 3.750, 53, o sea, un incremento de 250 personas más que votaron en Aruba. En, Aruba no, tengo, no tenemos ese dato todavía, tenemos el dato a nivel, consolidado a nivel nacional, ¿sí? Pero en Aruba no, no tenemos todavía la registraduría, no, nos, no, lo hemos, no lo hemos podido ver en la página nuestra, ¿sí? Y además es una información que nosotros, si no está publicada en la página, no la podemos dar eh, oficialmente, ¿no? E, es importante destacar que en Colombia en la primera vuelta votaron 24 millones de personas, aproximadamente, de un censo electoral del, de 41 millones, que equivale al 58%, o sea, un porcentaje importante. Y en la segunda vuelta los votantes fueron de 26.3 millones, hubo un incremento de 2 millones punto 3 para un, eh, un porcentaje sobre el censo electoral del 64%. Hace mucho tiempo que en Colombia no se veía un, digamos, una participación tan grande, siempre había estado por debajo del 60 y en esta vez fue del 64% del total del censo electoral, que como mencioné, es de 41 millones de personas aptas para votar. Sí, los servicios son, eh, aquí las personas pueden eh, solicitar la expedición de su pasaporte por primera vez, renovar su pasaporte. Los extranjeros que quieren ir a Colombia pueden solicitar las diferentes tipos de visas que tiene la Cancillería habilitadas. Igualmente las personas pueden eh, eh, firmar o eh, habilitar, ¿sí? o autenticar los poderes, poderes para hacer diferentes trámites en Colombia. Se, pueden se saca, aquí se puede sacar el registro civil de nacimiento, el registro civil de matrimonio y el, y el registro civil de, de función. por primera vez o también se pueden hacer modificaciones, la cédula física, la cédula digital, en fin, tenemos innumerables trámites que las personas pueden realizar aquí y eso lo lleva a que no tienen necesidad de desplazarse a Colombia porque lo pueden hacer eh, directamente en el consulado. E CEDEM ta kla pa habri un periodo nobo di formacion dirigi specialmente na hende muhe di nos comunidad. Y Jahaira Valdez, representante di e organisacion, a extende un invitacion pa e proximo tayer cu lo tin un duracion di cinco siman, caminda lo aborda topiconan pa desaroyo personal y profesional. Atrobe un biaha mas ku e proyekto pa nos hende muhernan. E ta un workshop ku ta bai dura sinku siman ku diferente topikonan unda ku hende muhernan por haya toolsnan kompartí ku otro den nan bida diario pa nan desaroyo personal. So nos ta bai tin diferente, nan ta bai haya dies modulo den e sinku simannan aki. Nos a kuminsá ku e mente positivo, unda ku e importansia awendia pa nos por logra nos metanan, pa nos por tin, bo por bisa un dia, un bida saludabel, ta hopi importante nos mente positivo. Dus nos ta kuminsá ku esei pa mira kon nos hende muhernan ta pensa, kon nan ta mira e bida, kon nan ta kon nan ta bibando e den famia i den e komunidat. Dus e mente positivo, nos ta papia tambe di adikshon di den famia, e ròl, e influensia ku un adikshon por tin den un famia. So asina nos ta bai ta tin diferente topikonan rekardá. Mane m'a bisa pa e desaroyo personal di nos hende muher. Bo sa, hopi biahanan ta puntra nos kiko ta e edat i kiko ta e, kon nos ta bisa, e nivel di partisipashon di hende muher, si ta hendenan solamente ku ta studia òf hendenan ku ta sinta na kas, etsi. E no tin asta hendenan ku tin biaha ora mi, pasobra promé ku nan partisipá na e workshop mi mes ta hasi un yamada, pasobra e ta sinku siman, e ta gratis. So e compromiso mester tey pa por cumpli. Dus ora nos ta haci e gesprek ni na telefon prome cu nan mag di participa, tin biaha mi ta bisa pero abo tin tanto educacion of bo tin un profesion dicon mi mester di dje? E temanan cu ta bin dilanti ta algo personal pa mi mesun desaroyo. So e no tin edad. E no tin clase, solamente nos no ta bay pone un mucha di diescinco aña cu hende muhernan, no toch, nos ta wak adultonan, bo sa cu nos ta mare na un edad specific pasobra nos tin hendenan tambe boven de zestig cu ta dumey y ta duna un un balor hopi grandi na e workshop pasobra nan ta comparti y asina e otro hende muhernan tambe por mira cu no ta nan so ta den situacionnan cu ta pasa diariamente. Y laga nos pasa pa nos entrevista di dia awe. Manera nos a menciona, nos tin Dòkter Cleo Edwards cu nos awe den studio. Y nos a bay papia di algo cu mi ta kere ta interesa hopi. Specialmente hende muhernan, pero e hende hombernan tambe tin cu habri nan orea. Let's talk Botox! Feliz merdia, Cleo. Danki pa ta ku nos. Thank you for having me. Osea, Cleo, mi ta hopi kontento ku bo ta ei pa nos papia tokante Botox. Pasobra mi ta haña ku tin hopi ainda, òf ami ta sinti, mi no sa den bo eksperensia, tin manera un tiki tabú pa ku e tema aki, ma e hende ta gusta keda ketu manera. Souiso, esei esei ta ei. E ta birando ménos sí, i mi ta kere ku ta mas importante pa hende sa kiko e ta presis. Pasobra tin hopi storianan ku no ta klòp presis i ora hende ta haña miedu di dje, hopi biaha nan no sa eksaktamente kiko nan ta talking about, you know. Dus pasei tambe nos ta sinta awe pa asina purba pa trese un tiki mas informashon. No pa bisa ku esaki ta algu ku bo mester hasi, pero e ta algu ku it's very booming, it's out there, tur hende konosé un hende ku ta hasié. Anto asina bo ta haña kon mas informashon kiko e ta, anto kon pa protehá bo mes, kiko si, kiko no. Dus that's why we're here. Importante, importante. Bueno, ban kuminsá ku e e promé pregunta, kiko ta Botox really? So Botox mes ta un marka, anto e tabata e promé forma. Riba merkado. Anto pasai tur hende ta bisa Botox manera esei ta e kos, manera nos ta bisa Frigidaire, mientras Frigidaire ta un marka pero Of Pampers. Bijvoorbeeld, exacto. Dus Botox ta un marka, dus ora ami bisa Botox eigenlijk mi ke men e marka Botox, asina bo tin otro markanan manera Bocouture or Relfydess. Dysport tin hopi diferente marka, tur ta un tiki diferente pero nan ta hasi mesun kos. Anto lokual e ta hasi e ta e ta blòkia e komunikashon entre e nèrvio ku e múskulo. Dus nos no ta papiando over di verlamming ku tin bia hende ta pensa, ta e komunikashon entre e nèrvio ku e múskulo esei ta wòrdu blòkia, dus bo bo ta pensa ah mi mester hisa mi wenkbrou. Pero e no ta bai full manera e mester bai pasobra e komunikashon entre e nervio ku e muskulo ta wòrdu blokiá dor di e medisina aki. I esei tambe ta algu ku mi kier enfoká, ku e ta un medisina. E no ta djis un kualkier kos ku bo ta haña at any corner, ku bo ta djis hinka den fásil. Het is en blijft een medisijn. Awo, Clio, E ta doló? E ta depende di e man di e persona ku ta hasié. Oh, interesante. Bon pa sa. Asina bo tin bijvoorbeeld hende ku tin bia tin tin hende ku ta hopi mas bruto òf nan ta usa hanguanan mas diki òf mas fini. Dus e ta ora hende puntra mi kon e ta sinti ongeveer si bo ta oké ku un wenkbrauw ku bo ta ranka. No mas ku esei. Ok. Mane un kabei ku bo ta ranka di bo wenkbrauw. Un kabei ku bo ta ranka di bo wenkbrauw. Ok. Si bo por handle esei, bo por handle e doló di un hangua. I definitivamente nos muhé por handle esei. Sí, ku sí. Awor kiko ta e diferensia, pasobra mi ta skucha hopi botox, fillers, pero kiko ta e diferensia di nan dos? So, komo a bisa ku e Pa fácil nos ta bai bisa botox awor kinan. Botox ta tin efect riba e musculonan, e actividad di e musculonan. Dus y di e botox mes mi ta haci un un onderscheid di dos grupo, hende cu tin echt diepe lijnen, diepe diepe arugas, of un hende cu ta haciele mas como onderhoud. Nos por papia un djis mas di esey. Dus esei ta e rebalancing of the face, the effect on the muscles. Esei no tin nada di ber ku yena kara of trek e kara. Esei ta mas fillers of cirurgia. It's completely something different. Dus ora bo skucha un hende bisa si e lipnan a bira asina grandi ku botox, esei no ta korekto pasobra botox una bes mas tin efekto riba e muskulonan, no riba e volume. Anto Fillers, hyaluronic acid for instance, that is more that you fill or sculpt, reshape the face. E palabra mes ta bisa fillers, ora bo ta pensa riba e yenamentu. Je kan het zo zien, ja. Ok, ok. Awor, na ki edat bo por kuminsá ku esaki? Mas importante ku e edat, sowieso 18 plus, onder 18 gaan we dit absoluut niet doen. Ok. Pero mas importante ku e edat ta e indikashon. Dikon bo ta hasié? Bo por tin bintitres aña, bo tin bo por tin 32 aña i bo no tin niun indikashon. E ora ei ainda bo no tin ku kuminsá kuné. Souiso e ta algu hopi personal, e no ta pa tur hende. Meskos ku un tatuahe no ta pa tur hende, e ta algu hopi personal. Bo tin tur bo derecho pa bisa van no. Pa mi, botox, fillers, e medicina estetica, mi trabao no ta pa mi, fine. Pero si bo ta hacié, please hacié cerca un hende cu sa kico nan ta haci, cu tin e aesthetic eye, pasobra e ta un forma di arte tambe, science based, artistic, y tambe cu. Ku bo tin bo reden, ki ta bo indikashon. I pa mi komo komo dòkter mi no ta haña ku un miedo pa haña un liña ta un reden pa hasié. Apsolutamente ku no. Dus hopi bia tambe mi ta guia hende ku nan tin e pregunta van hey mester hasi esaki si òf no, anto nos ta wak huntu kiko ta bo indikashon. I si mi no por haña un proper indikashon, e ora nan ta haña e advis di mi, not yet or. No, we're not doing this. Dus that's very, very important. Claro, pa bo ta honesto tambe cu e pashent, no? Ni cu bo just kier bende un producto. Absoluut niet. Het is een, een, een medische, medische ingreep die je doet. Dus bo no ta djis bende pa bende. En si bo ta haña e, e, e gevoel ei, cu ah, bo bai haci un cos y all of a sudden e hangua ta den bo cara pasobra, ah, leuk, nos por haci un botox erbij. No. No, si, mi por imagina. Pero awo, aparte di esey, kico nos a papia tocante di ora botox ta go wrong? Laga nos papia, por ehempel, di e, e frozen myth. Kico esey ta? Dus mi ta haña vooral antes hende tabata pensa ku if it's not frozen it is not good. Dus cualkier kleine beweging bo tin that's then if if you have beweging it's not good. Anto lokual nos ta wak anto nos ta papiando over di hendenan ku kuminsá den aña ochenta, nobenta, because that's how how far back we have to go. And the older generation doctors were like frozen face that's the way. When we treat them now, ora bo ta wak e hendenan ku tantu aña frozen, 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 e múskulo is basically gone. It's use it or lose it with your muscles. And ora bo inject, it ziet er ongezond uit, because there's no muscle anymore. So that's something that you have to be aware of, that you have to protect yourself. That's why it's even more important to understand what is the indication. Ki ora bo ta bin bek? Ki ora bo ta, kuantu bo ta hinka den? Tur esaki mi kier pa bo sa, pa asina bo sa kon pa deal ku bo kurpa riba un manera saludabel. En keda nan esei, what are the do's and don'ts e ora? For? Pa botox, pa bo por hasi botox e ora. Kiko ta e do's and don'ts una bes ku bo hasi? Of laga nos papia di e post care. Aha. So after you have your indication, so let's say you did, we, we, we have a reason for you to do it, you have the information on how to go about it. Okay. When, before you before you do the treatment, I don't really have any big rules okay. for the bo Botox, the botulinum toxin treatments. Okay. Uh, filler mi ta un tiki mas streng. Okay. Because uh, those treatments are usually also a bit bigger um, and, and, have, and create a bit more trauma is a big word, but it's, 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 it's een heftigere behandeling. Mm -hmm. um, aftercare, tin hopi myths tambe, kiko ta bon, kiko no ta bon. Ora bo ta wak e onderzoek, bo ta wak ku um, train sport despues di un behandeling tin efecto ku e resultado ta menos. Dus esei ta un di e casi unico echt zware regels ku mi ta bisa nan, 48 hours after your treatment, Don't. skip your training, especially if it's the, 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 the sweat Intense. intense training. Si bo ke bai kana na beach, claro, go ahead. Pero the intense training, skip it for 2 days. And mi no kier ora bo a kabi wòrdu inject pa bo bai drumi face plat. Aha, bèrdat, no? Tuma, tuma bo, tuma 4 ora Aha, sikiera. promé ku bo ta bai drumi. Dus, but basically, those are the most important ones. Ok. Mas o menos kuantu, kon largo e, e, e Botox ta keda, ta dura? Si bo wak kon e, e, e mechanismo mes ta, e ta dura ongeveer, bo por bisa, 3 luna. 3, 4 luna, bo por bisa, bo ta haña bo efekto. Esei no ke men ku ta kada 3, 4 luna bo mester hasié. Esei ta full dependé di bo kurpa, pero tambe bo goal. And that's why it's so important to know what is your goal. If you have two groups, one group with the deep wrinkles, esei si mi kier pa nan bin back kada 3 luna, si nan tin een beetje beweging bij die 3 maanden. Si bo bin aki 6 luna ku tur bo function back, bo ta kuminsá di zero, bo perde, bo tira bo plaka afó. Bo no ta bai reach bo goal nunka. Un hende ku ta mas young, ban bisa 40, kisa nos tur kinanan around that age. Dus mas young, ku no tin echt un diepe rimpel, esei mi kier pa nan bin back ku un tiki beweging pa mantené e, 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 e forsa di e, e múskulo, no? Dus esei por like 4, 5 luna promé ku bo hasi el atrobe. Vooral si bo kuminsá young. Not too often. Awo, tur esakinan ta informacionnan educativo cu ta hopi importante pa bo haña. Bo no ta pensa cu bo ta bay yega awe cerca Dòkter Clio, anto ah no, awe mes nos ta bay inyect'e. E consulta ta hopi importante. E consulta ta mas importante cu inyecta. Imagina bo. Si, bo berdad, berdad. Pasobra sin un bon informacion, sin cu bo sa kico bo ta scoge, like how are you gonna make your decision? You know? Dus semper mi ta bisa if you don't know me yet, intake nos ta papia mi ta duna bo full e informacion. It's about an hour to an hour and a half. I have to get to know you as well and see from okay what are you really asking me? Why are you doing this? Is this going to help? Because sometimes people think they can get a result or they have an idea in their head, pero they are not the experts. So they don't have that information. This is my job to give you that information. Tin bia bo ta bai, bo ta pensa about it, bring back. Si bo tin mas pregunta, please ask me more questions before you do something like this. Y e ta e ora mi ta Nos ta bai stap for stap, duna bo ful un plan, no hasi tur kos den un solo shot, asta si ami tin ful un plan grandi, ainda e ta bai stap for stap pa abo konosé bo mesun kurpa ku e diferente tratamentunan ki. What is it if we do the frown? What is it if we do the frown and the crow's feet? Or lower face with toxin, that's one of my favorites. Ku hopi hende no ta hasi, nan ta kere e ta just upper face botox, that's like the old way of thinking with the botox and fillers, it's like botox is upper face, fillers is lower face, that's very antiquated. So botox we do full, fillers we do full, but again e kos mas importante, Do you have an indication? E ta un relashon, no? Absolutely. And it's a journey and it's my job to protect you. Super. Esei ta e mihó kos pa mi skucha di un dòkter profeshonal pasobra di bèrdat esei ta loke eigenlijk bo abo komo pashènt anto ta aim for. Bo ke hasi algo pero bo mester sigur ku bo ta protected ku loke ta biniendo. E produkto, e mannan, e materialnan ku ta ser usá. Hopi importante. En algo ku mi ta ripara tambe ta ku esaki e konan kita mas self care than changing my face cause I'm depressed and I'm not happy and I'm insecure. Anto mi ta haña ku hopi hende ta pensa ku hende ta hasi esaki pasobra nan ta insecure. Anto esei no ta mi experiencia. Mi experiencia ku di mas ku dies dies aña hasiendo e trabou aki, it's more about self care. Ora bo yega un cierto edad, bo ta wak ku bo cara ta cuminsa cambia and it's together nos ta wak van hey, kunnen we er iets aan doen, ja of nee? En als het antwoord nee is, is het nee en als het ja is, is het oké, dan hoe gaan we het aanpakken? Super. Awor Cleo, unda nan por haña esnan ku ta skucha nos, unda nan por haña bo riba medio òf kisas numero telefon pa nan por haña mas kontakt ku bo? Mi ta kere e manera mas fásil ta e website, imaclinicaruba dòt com. Anto einan bo tin tur e informashon ku bo a kaba di menshoná, bo por book online, anto òf yama. Instagram. Instagram tambe ta einanan. Anto esei bo por kuminsá e journey. Perfecto. Cleo, hopi hopi danki pa por tabata ku nos i kompartí e entrevista aki, pero nos ta bai tin mas entrevista, nos ta bai papia di hopi otro temanan, nos ta bai papia di fillers, nos ta bai papia di hopi otro konan ku tambe nan por ser usá pa loke ta e salud. Importante. Medical indications with botulinum toxin, nos ta bai mas diep riba esei i tambe fillers, un tiki mas over di esei, kiko ta e komplikashonnan ku bo por haña, what do you have to think about. Anto ègt mi ta sorprendí kuantu biaha hende no a hasi un filler treatment, pero nan no sa kiko e complicationsnan ta ku nan a expose themselves to. Looking forward pa tur e temanan aki. Interesante. Sí, hopi interesante. Cliffhanger, nos ta keda nan. Danki Cleo pa pa acompaña nos y mas cu claro nos ta look up pa mas di temanan aki den futuro. Yes, thank you for having me. Oyentenan nos ta bai un break. Ora nos bin back nos tin mas informenan internacional. Keda cu nos. Saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos. dushi sòpi i pizza or kis un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikitu di 15 pida i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Pa e opshon saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor spesial, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di Playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Pa esun cu ta busca e miho den Botox y fillers, Amei Clinic Aruba, kinan ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal na servisio di bo konfiansa. Bishitá nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, oumentá bo beyesa, mantené bo outentisidat. Y nos ta back shownan y nos ta bay continua cu nos noticianan internacional y laga nos papia tocante e suceso lamentabel di cantidad di mortonan door di e temblornan na Venezuela cu den momentonan aki a subi te cu 589 cu miles herido. E kantidat di morto despues di e dos temblornan grandi na Venezuela segun informe a subi na 589 i ku kasi 3,000 persona herida, mientras ku ekiponan di reskate i residentenan ta sigui buska den edifisionan ku a kai den otro. E temblornan di e promé ta di magnitut 7.2 i despues un di 7.5 a dal serka di San Felipe, causando daño severo den regionnan noordwest y central di e pais. Caracas y La Guajira tabata entre e areanan mas afecta, cu edificionan destrui y dañonan grandi raporta. E cantidad grandi di hende ta keda desapareci y funcionarionan ta adverti cu e cantidad di morto por sigui aumenta segun cu e operacionnan di rescate ta progresa y e impacto completo di e desaster ta bira mas cla. A woman being pulled from the rubble of a collapsed building, a seemingly impossible rescue, nearly two days after Venezuela was devastated by back to back earthquakes. In the city of La Guaira, near the epicenter, a mother gives birth in the heart of destruction before being saved. But despite those rescues, Venezuela lacks resources. Families of loved ones are still pleading for what limited help is available. I can't find anyone to help me and send people to help us remove the rubble because my son is there. So please show up, send personnel. But hundreds of people are still missing, and the death toll is expected to rise. Satellite images from before and after the quakes show how much damage has been done. Buildings have been flattened, roads have been torn up, and that's making search and rescue operations even more difficult. The magnitude 7.2 and 7.5 quakes are among the strongest to hit Venezuela in more than a century. Acting President Delcy Rodriguez has declared a state of emergency and closed the main airport due to damage. Help has started to pour in. The US says it has sent a rescue team of more than 150 people and has pledged $150 million in aid. But it's not just governments. Venezuelan communities outside the country have also mobilized. I invite all of you to do your part, to share information about collection centres, to bring medical supplies, which are what's needed most, and even from a distance to help our brothers and sisters. But despite the stream of aid to Venezuela, it's still too early to know the scale of what and who has been lost. Lou Brown, Al Jazeera. Ya caba diferente pais, entre otro Mexico, El Salvador y Santo Domingo ta mandando ayudo pa Venezuela y Colombia tambe ta un di nan. Ban scucha. Disaster Management Unit where the personnel are getting ready uh, to move towards Venezuela. They're going to leave early on Friday and they're part of a major international operation. Uh, let me come with me. I'll show you a, little bit what's happening here. Uh, operation of uh, uh, relief uh, to try and reach the areas of Venezuela most affected by the earthquake. We can see here one of the personnel that is preparing all his material, both in terms of clothes and kits and everything they need for the re rescue operations once they reach Venezuela. the leadership has told us that this will happen in phases. They will arrive there, coordinate with the Venezuelan authorities. Uh, they will be told uh, what will be the emergency, but the, the first thing that they will do will be to try and save as many lives as possible. The plan is to leave tonight, hoping to provide the assistance as soon as possible. That's the most important thing and what's making us so anxious and eager to get there. It's a very complex situation. There are many collapsed structures and many people missing. Our first task will be to establish strong coordination so we can carry out rescue operations effectively. The mission includes 62 rescue personnel, search dogs and 12 tons of specialized equipment that will be sent to Venezuela. International aid relief will be crucial for this tragedy, in particular given the fact that Venezuela is ill-equipped to deal with it after decades of mismanages. Public services there are in uh, trouble. The country has been going through uh, major issues when it comes to its electricity service, among other problems, uh, which makes this effort particularly important and crucial. Uh, the president of Venezuela, Delcy Rodriguez, has declared a state of emergency, has put the army in uh, control of these rescue effort. Uh, but again, uh, it's very important for the international teams to arrive as soon as possible. Alessandro Rampietti, Al Jazeera, Bogota. Y mas cu claro Aruba tambe ta join e ayudo aki, manera nos ta menciona algun rato pasa y nos ta bolbe ripiti, tin diferente centronan na Aruba caminda por bay haci donacion, entre otro na Casibari, awe ya caba nan a habri for di ocho marinta pa por a haci donacionnan di diferente articulonan necesario, pero tambe na Paseo Herencia y diferente otro puntonan. Nos a pone riba nos social media, riba nos Instagram, pa boso por mira otro centronan di apoyo voluntario cu boso por bay y hiba diferente alimentonan den bleki, medicamento, paña den bon estado, articulonan pa mucha, formula y pampersnan, producto di higiene personal. Tur loke cu boso por, tur e ayudonan aki lo ta altamente gradici pa asina nos por yuda Tur esnan den nesesidat ayanan na Venezuela. Laga nos sigui ku mas notisia internashonal. Agensianan di Nashonnan Uní lo para evakuashon di barkunan den Hormuz despues di atake. Ayer e Kuerpo di Guardia Revolushonario Islamita di Iran lo a ataka un barku di karga ku bandera di Singapore den e Estrecho di Hormuz, Minando e akuerdo entre Merka i Iran firmá siman pasá ku ta obligá pa tene e kaminda di awa habrí. Despues di e atake, e Organisashon Marítimo Internashonal di UN a para su operashon di evakuashon pa barkonan pegá. The UN International Maritime Organization halted its operation escorting ships through the Strait of Hormuz on Thursday. That comes after reports of a cargo ship being hit by a projectile close to Oman, reigniting concerns about whether a preliminary deal to end the Iran war will hold. The vessel was hit just hours after Tehran warned vessels against taking routes that it had not approved. Two U.S. officials told Reuters that it was Iran that fired on the ship, while Tehran said vessels outside routes that it designated are not guaranteed safe passage. A security source said the ship was likely targeted by a drone. Crude shipments through the Strait of Hormuz have rebounded to their highest level since the conflict began in February, after a ceasefire reopened the waterway, with demand, especially from Asia, driving increased flows despite the ongoing uncertainty. However, traffic remains well below pre conflict levels, as security risks limit a full recovery. Benchmark oil prices rose 2% following news of the latest attack, but then fell back again and are on course for weekly losses of around 8%. Siguiendo cu mas noticia, Sur Korea ta plania un expansion masivo di drone. Sur Korea ta reorganisando su forsanan di drone y tin planea pa entrena 500,000 guereronan di drone pa fortalece su defensa contra Nort Korea. E pais lo crea un sede nobo di drone di defensa nacional y cumpra mas cu 20,000 drone di costo abou, mientras ta expande sistemanan cu ta funciona pa AI. Pa 2029, Seoul tin como meta pa desplega 110,000 drone traha localmente, usando lesnan di conflictonan na Ucrania y Medio Oriente pa construi un strategia militar mas economico y flexibel. South Korea will rapidly expand its drone and counter-drone capabilities to counter North Korea. That is according to Defense Minister An Gyu-baik speaking on Friday. The Defense Ministry will actively pursue a policy to train 500,000 drone warriors so that all personnel can develop the ability to use drones as a second personal weapon. The military initially planned to produce 110,000 drones by 2029, but later revised the figure to around 60,000. The goal is to make drones standard gear for soldiers across different services. The announcement comes as both Koreas accelerate efforts to build drone capabilities, drawing lessons from recent conflicts in Ukraine and the Middle East. The new plan includes expanding counter drone systems such as lasers and high power microwave weapons, acquiring more than 20,000 low cost expendable drones, and introducing AI based swarm systems and loitering munitions. The push comes as Seoul faces a shrinking population, forcing the military to rely more on automation and unmanned systems. It also aims to move past recent political controversies surrounding drone operations under the previous government. Australia is Australia ta considera un enforsamento mas streng di reglanan di medio social pa hobennan. Australia ta considerando un esfuerso mas severo den su prohibicion di medionan social pa usuarionan bou di dieseis aña, despues cu estudionan a mustra cu hopi hoben ta usando e plataformanan ainda. Oficialnan a bisa cu reglanan actual mester di reglanan mas fuerte, incluyendo posibel regulacion di algoritmonan cu ta pusha contenido dañino y of extremo. Companianan di medionan social lo por enfrenta multanan grandi pa violacion di e reglanan. E gobierno tambe ta revisando maneranan pa mehora e enforsamento segun cu e retonan legal ta sigui y otro paisnan ta considera restriccionnan similar. Australia is considering tougher enforcement of its world first social media ban for children. The ban, which took effect six months ago, stops platforms like Instagram and YouTube from allowing under 16s to have accounts. However, a new study found it has had little impact. When the ban started in December, millions of accounts were reportedly closed. But parents and studies say teenage use has barely changed. A paper published in the British Medical Journal this week said 85% of Australians aged 12 to 15 were still using social media three months after the ban. The study of 408 adolescents showed that many simply lied about their age. On Friday, Australia's Prime Minister Anthony Albanese explained why the government will review the law. What we want to do is to make sure that the laws are as strong as possible and that they will withstand any legal challenges which are made. Uh, these are not uh, uncontroversial. Uh, when I say that, though, they're not controversial amongst the Australian public and amongst parents because they know that this is a world leading ban. He added that the focus is on giving the e-Safety Commission enough power to enforce the rules. Albanese did not give further details about the steps the government would take. Australia's e-Safety Commission is preparing legal action against platforms that fail to enforce the ban, with fines of around $34 million. Y recordando bo cu CMB tin su Noord Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt Branch y tambe New Inda Assurance cu seguro pa auto, cas y compania. Cuts and Curve habri te cu dies or di anochi. Nan tin diferente paketenan pa tur kartera i tambe Seitar ora bo subi kaya perkurá bo keda den komunikashon i link up ku nan. Optika Moderna ku bril di bista, bril di solo i lens ku nan mes ta fabriká akinan na Aruba i Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa asina bo buska e balans perfekto di proteina i berdura. Ayera mes nos a bai buska un pizza, e pizza personalisá di Subway. Hopi dushi. Hopi dushi. Boso tin ku purbe. Mi ta rekomendá bo. E pizza di Subway ta hopi bon. Nos a. Sí, no, mi ta, mi ta. Esaki ta e ora, esaki ta e ora. Ya, nos tur tin hamber, dus podisé despues di kinan ta Subway mes nos ta bai. Anto e pizza aki ta bin net un size, net un porshon pa un persona. I ya, bo mes ta pidi kiko tur berdura ku bo kier riba djele. Bo ta keda yen, e ta hopi moli, e ta hopi ègt fresco. Ma ègt Hussein mi ta recomend'é pasobra mi ta kere ku hopi hende no sa ku Subway tin pizza. Pero si, recomendabel. I tambe, wanneer bo kla, pasa buska bo koffie na Coffee Break. Einan nan tin e koffie geroost aki mes na Aruba, nan mes tin e mashinnan. Shownan si bo kier koffie di mas fresco, Coffee Break nos no ta ku nan por nada. Ta pasobra di bèrdat ora ku nos trese loke ku nos ta trese kinan pa bosonan ta ku nos mes a purba nan i nos mes ta rekomendá nan kon dushi nan ta, kon fresko e ta. Kòfi di kalidat. Pasa ayanan i nan ta yuda bo. Nan ta yuda bo sigur i bo ta duna bo kualkier informashon. Hopi edukativo tambe. Laga nos kontinuá ku nos notisia positivo di awe. Skucha e tema, Tim di futbòl siego. Ta crea oportunidadnan nobo pa hende muher na Mexico. Con? E team di futbol aki yama Chilangas FC. Aki ta un un team di futbol cu ta yudando hende muher cu deficiencia visual na Mexico pa haña mas confiansa, independencia y un sentido di di comunidad mas fuerte a traves di futbol. Leuk! E team a wordo crea pa duna hende muher cu desabilidad visual mas oportunidad den un deporte caminda cu hopi biaha nan tabata subrepresenta. Fuera di kompetensia, e hungadornan ta usa futbòl komo un manera pa desafiá bareranan sosial, konstruí amistatnan i mustra ku desabilidat no ta limitá partisipashon òf logro. Futbòl siego ta rekerí teamwork, mas ku klaro, i komunikashon hopi fuerte. Hungadornan ta dependé di zonido, moveshon i guia di kompañeronan di ekipo, miéntras ku un bala ku zonido, esta manera un bèl, ta yuda nan lokalisá e wega. E deporte ta desaroyá enfoke i konfiansa tantu riba e vèlt komo pafó di dje. Imaginá bo! Dus e ora nan skillsnan di zonido, moveshon i guia mester ta hopi fuerte, algu ku eigenlik e timnan di futbòl di awendia na Kopa Mundial por siña for di djele. Nos, mi a skucha i mi a mira den notisia, aha, ku nan tin hopi falta di komunikashon den e weganan. Dus esaki ta algu nan por siña siguramente di un futbòl, un tim siego. Klaro, e komunikashon ta importante. Dus pa hopi hungadó join e tim. a habri portanan pa eksperiencianan nobo y un sentido di pertenencia mas grandi. Dus e grupo tambe ta yudando cambia e percepcion di publico dor di mustra e talento y determinacion di atletanan femenino cu desabilidad. Chilangas FC ta spera di sigui crece y haña reconocimento, demostrando cu deporte por ta un herment poderoso pa inclusion, empoderacion y cambio social. Bunita item positivo. Y corda cu no lubida di spar miho cu CMB su cuenta di spar pa bo yu cu interes mas halto cu regular y ta wordo capitalisa cada tres luna. Y si bo ke haci e cambio pa New India Assurance e miho seguro na Aruba y bo tin un porcentahe halto pa bo seguro di auto, New India Assurance ta honra bo porcentahe. Cuts and Curve tambe cu diferente pakete, variacion di machine y lesnan den grupo. Es un ambiente motivante pa bo logra bo meta einan na Cuts and Curve. Y shownan, masha masha danki pa boso atencion un bes mas henter siman aki compañando nos akinan na 90 Grado. Nos lo ta e bek djaluna, diesor y merdia akinan na Canal 90 cu Desi trae control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Derks. Feliz weekend! Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance, e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si boso mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zòrg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok, seguro, rijbewijs i keuringscard. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan aki bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text y drive. Sigur cu si, e mensahe por warda. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Dushi telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seita Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Pa sigui innova, mando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay cu for Fun ku Ling Sons and Partners. Ku kada kompra di 25 florin, bo ta haña un stampia. Kolekshoná 8 stampia i gana vouchersnan instantáneo. Manera 10% riba bo produktonan di Wild Fork. I gana un scarf pa apoyá nos hermana isla, Kòrsou. Òf 20% ariba bo produkto favorito di Nos Bakery. 1000 vouchers di 25 florin pa saboreá un dushi kuminda na Ling Sons. Tambe kolektá mas Fun Miles, sea e double miles òf 50 bonus miles. I gift vouchers di 10 florin pa bo hasi mas kompras na Ling Sons. Mi ta wara bo kinan na Ling Sons pa bo score for fun i download e app di Fun Miles pa haña sa mas detayes. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.